Mansur Wumogusi. Sharagira isato chabona botuko cyo muri ryanga kiana ngo kwalgania asemesa ya mwana mayenya roko manyakati yale to abireto kwalgania kurasema mbya yale ngentambe seri tukeligali ya egesere juma ama yisato chabona botuko tariki komune isato mutinyo kyanda mwaka wo kiribubere na meronge bere nena mange agenda te okolekana ayibona seri boto go sansamurana na gukomanyia asemaragoba yabona nyirabona ntande kumurekera ya bereka okolekana gati yali agenda te okolekana nelibuna gati yabamenyi kurwase county ya Nyamira igobona batwede mbalo chikobe kese ya sogone ko murusia bise omo governor we county ya Nyamira Amos Nyaribo enyango bwatekana no musade getiwe ase bonge kolende abande niko bagote yabuna nere byenyaribo kanyara kurwa bisenga ntacho kumurekera sobe me yamaga ye birengera ryo sangere rwa kurwa ase kinsemo ime account Nyamira mu baromo nene niko barokana go tuguterare ngani yo kumurusia bise omo governor we county Nyamira Amos Nyaribo na mangagenda twakorekana nyino bono niga aboroki wa batano noyomo wasiri kumabwa bako bwatikano basakano bwebara eyenko bwatikana yegari ena ye brobox maga yogo sio boroso nako batacha aboroki wa ubonsi au bono basiria obugima bwabo ngati ya mangana ya toko cyokumanya ase oboime ase biro bitari ebitambe nyino bono olitoko bwatiranere gwetera somo no bimanyerere ngakoro kwa Lydia Mose ekarakere bono Sara Mumanyi akone kichebi chamuno ya wekere ase nchira yobo ikera Gendra goto bwatu gote nsemeli mtandao nsemeli ya Facebook Ndizi TV News Digital ngabe nsemeli ya YouTube tande buna Ndizi TV News tubasekweba goto bwatu weterase website no tambe www.ndizitv.net onyara konyara yo muone nda mangli tangani kimo tunyara mangana yo senchira yuko ya chuta wono tiga ebiongozi biesike naende mono aba MC baito tuachorete nabone magate aba motejo ko morusio ngato saini ndori go saini gati ya bamenye kurwase county ya Nyamira barokane ko mochaba MC bari bari gati ko morusia bisio mu governor we county ya Nyamira Amos Nyaribo nakagani ya guri bagaso ikiranye meroberi yaye ya magenderero umuriro y'umwanya nyorije none kuburi kwane nuko ururororo Oirugo kiarie ngoto igoro kiposti kiakirororo abamenyi kurwa sensemo ya isambe gotoke wodi ya sense ni gwali no moichano ko bwatekana no kunganyi wone mete yestima kurucha sensemeria ya Sombogo. Sisi watu wa hapa Mlima Kenya asituingize kwa mipango yake ya kibinafsi ya kujitafutia na tukose yale tungepata kwa hii serikali. Intubuna bauntu Kenya tutakati siasa choko bagana ba Kenya barayikurwa sensemi ba mochiri omokonyo umurego Rigathi Gachagua. Asa yo monenda mange saranso iketu manye bono asenchira yobo ekerano isato chiabono botuko iritirana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Igotoko cha KMS ya mangana magia sa mangana ntechisemi asiri tukulia raboroki wa emia ye mona 14 ni gobekero chugutwa aseskure ryo bonde ya Kisii National Polytechnic wono wa bakonyora maigeri ya make asinga kichinke ejenko bwatikana no murobuli obere ko gosirwa nensemeri ryo botari gose tourism fund oboneke ngakiabo no konyara korwa maroke rigoro ya mangana ringeto botari kolenga no muwaziri oteneta mangana tourism igase county ya Kisii oyokera nabo igaso mujiga boli tukulia ronigate abuna enenchire mu yokurwa maigoro gochia saboroki wa bwe mona 14 eri banyare kurwa obokorri bwabo bunenchire mu yo konyara gokine birengo byo gusangirye bango ane mono imeje county ya Kisii omuriketo Mirdedi Mumanyi igagoto igorra amayege sero litukeliga ali Juma asenchira yobwekerano
Selitskolia lero abarokirwa emye mwana 14 nigo babekirwa chigutwa ase skuru yobobundi ya Kisii Polytechnic maiga yokonyora amaigelio ase eki AMO nekiombe ya tourism fund gekobwaterane county ya Kisii amona bonchoria imeyo moche obosongo na boigo Migori. And we were overseeing the graduation of staff and workers in the tourism industry who have trained here for 1 week, and this has been an event organized by Tourism Fund and also in partnership with Kisii County and the partners of the business community in Kisii and Migori. This is a program which we started and it is all over the country. This is the 7th venue or county we are doing. We've done in Mombasa, Nairobi, Nakuru, we were there last week, Eldoret, Turkana, and also Lamu. Nanyana bonigo ekiombe gya Tourism Fund gyatebire buna nigo kete okoboko serikali ya Kenya Kwanza buna enchera yoko abantu obumanyi bulia bali ansensemo y'obutali nabo igokoba ebisero birabakonye gusuka mutwe. That we in Tourism Fund is propagating and promoting the agenda of Kenya Kwanza government of bottom up. Specifically, the training we've been offering here is to promote those who are in the tourism industry, but they do not have basic training. That is to give them a training, a recognized training. That is why we've partnered with Kisii National Polytechnic. Omo waziri o trade industry, tourism and marketing ase county ya Kisii Cyrus Nyabicha nigo ate babuna serikali ya county ya Kisii nigo yabekire ensemo department yobutali intetenenere buna enchera yoko alibaga balibonsi babwate amaganyo goswa ase sector you. No, as Kisii County we developed a department entirely working on tourism. So indeed we have reined up all activities, matters tourism, matters hospitality. So Kisii County is a county watch in the hospitality industry. Sensemo ya bali babekirwa chigutwa nigo basaba ekiombe kyo kya Tourism Fund kwene kyabuna amaegelia yo ngwena nware asekera engaki asekera county elyo kwene kyabuna abananchi ngwe aligani bale nabo igogokonya gokinya obutali sense ya Kenya. As we are saying, this is a skill or is a way that we are asking the trust fund, that is the tourism fund, the revolving fund, the team that is involved and the board of tourism in this country to ensure that this program rolls out in different councils throughout the year in, year out, so that different people from different parts of the country can be able to get involved and be able to upscale their knowledge. As we receive tourists from different parts of the country, both internal and external, we can be able to enlarge our country and ensure that our people are well prepared to help our team and ensure that our tourism is working well throughout our areas. Ngoripota ya Egetaseni Kiandizi TV elitaliane Mildred Momanyi. Mbiamono umulikito Mildred Momanyi asorobotirwa asenchera jobo ikirano. Otikana ibono mwanchu muligari amenye kurwa ase ekenyero kirige isambo ekigotoka se ward ya sensi ebunge ni aktucha che North Maya County ya Kisii. Pobarokane kwe murunganya kubwatekana n'ekira gutekerani gwa sensemeyo nakomojo munga wensemeyo yasogotabe kerani ekira ne mono okobikorwa ikinguru chestima sensemeyo nanyamaga yo mure wensegote yabuna nigo barensema ya last mile yakone kibuna abamenyi angonyora bari stima nigo jinga kechibate bere buna emeti stima ya rokante kobe kwa sensemeni wayanganyiwe go chensema ya sombogo asibagote bono ikrabone gamanye bensemeyo barokane kotikara magana kombi gwa asamanga legitama gendro omulikito dipona sanya noroboti rwa senchira yobwime. Amagendera ongo chiasaba na inchi ngati yabo nechipara chingiya ebitacho bya mache yuskuru chingiya nabo iko chistima asebinyoro abamenyi be ward ya sensi kurwa sekenyoro gya isambo kegotoka ebunge ya Kitutu cha North nigo barolekanire bakwe murungere ni oborayi bo mubungo bo Jafet Nyakundi asama lietangoro kulamek nyaga kanyangweso egwodie ne ya sensi ne kenyoreke gekoro kuisambo una moro jo mugando yo rairega
ng'ago batabwati omorero igo batumirwe omorero bari kubekirwe omorero oyo kubeku okuruku last mile ase liete kegusii ng'akera omonto anyore nabo minute igase kegusii bono kuburi kwane noko abantu ababuna bachire igati babwati morero no morere president nigo yanyusi oretema akarenta chiposti paka no ene nyomba y'obunyansi ebe kumorero tari bage president yatebeta asomoro buri bwokwana na magendero chinsemo aho imeyebungeywe nigo bagoteba ng'a yarorekanire gutwara obwanchereri chinsemo aho ne chinsemo chinde gutigara magega omorero gochete ng'ane bwekenyure kene gende ya kimo moina omorero orurororo oiru gochiarie ngoto igoro chiposti kiachirororo intu ntobwati morero nande ngenje yakale gokwana abantu bonse into konyora morero igonyo atari kora tu morero iye kiagera akuru morero asengenje yo gwanjireri ebinyoro bikoro ku 93 bya sense ward igo bakorera emerero gera mataratari naende chiposti go chikobe kuga ochira ga liritongo lyaye ikiagere president yagite sombo go gate batoya gwemerero to me chi sublocation yetu yani ebichichi bitatu bamane chiposti cheito chichi bitatu inchiyo kikairwa sao tutamanyite ntuwana ntuntu bwati morero ekiagera gotora asike misumbi omorero onyare kobako tokourwa chiposti cheito chiachiro go chiengoto echiarenge kunyake iri paka chimomo ino ntutu amago tumusaiga isambo bono gaki igombu ya moroje gusangane getaseni kiandeze TV niko bagoteba ng'anige kubabera kongu arabukonyoro bokonyi anene chinga kechiri bali no kugania okonene igonye bintu bigwanjereriwa na ntu goba katomorore ng'a tatu tageti na ntu ntori chikomotaka naende kwanza kenyore bibia itoga anga onde taiyo abege tororo okomoirera mang'ana none kara abantu basirire iga ntu tari gotokonya asande iga gokonya gusibana tari boigo nigo bono tokumeti omwa isimi gwaito twachorete ekera gotwanga ototuma na kere gento tari gotoikerani ntu buna goikerani abantu bande ometanayo nigo baba bakwenyero mukia babete bakubika elio kwenekia ng'a bamuisaransiri abisi omweshimi wa Jafet Nyakundi asebono bagoteba ng'a maega yokwira chikura niga beire gakoborokia omogongo kakingo tayo yo mito Jafet tuwa mwanjete tugatenga kere tugatenga nona mache ntobwati asitoko genda roche ai kenyoro kiaro siaga ai tu abekere tu gaiga una kolenteru tore nduanya kolenterwa una bono iga abande bache baka tokalenteru ebintu nande bikaenda Nyamira ntundu bwati kende yonsi gaiga bone tochaire tubora kintu akimbando totari ikoripoteria getaseni kiaona mbeya mokiandizi TV kurwa se kenyoro gia isambo gotoke meye wadi ya sensi bunge ya kitutu chache nuthi leterane nkoro kwa Dipon Asanya pia mono omulikeito Dipon Asanya sorobochurwa senchere yobo ikirano gotigana yomwancho muligere bono kurwa sensi tumarekirango chinsemo jino chama Saba North county ne ya Nyamira amenye kurwa sensi mirituko lyalero igoba twaro ogosangirira okwe birengerere igoro yogogani ko murusia bisyo mu governor wa county ya Nyamira Amos Nyaribo kati ya mnyokora nseme yini gobarokana komo chigitambo kiro kyomo MCA oyo geto musiwada se bunge ngasoka ne komwaka isiko mu governor na boni go batemba chikobeka sei kolengana nokogania kwa MCA bali bagane tyanyare gotuguterware chenga kyecho ni go banyarre goto gati yabo MCA bali barokane kubwatana aso wikanya magendra chi ward shabo kati yabo no MCA bogori rigoma Nyambega gisesa nabo umubaro mokeni gorokana goto gigitambo kiro kyogo ni komwaka isiko mu governor omulike tokorose county ya Nyamira Paul Cup Okara norobochirwa senchira yoboibe nabone mogote aba mote joko morusio ngato saini ndori go saini no moroberio oroberi kunyara kabogo kodekana ime ye county ga Nyamira eri gosangirire birengere kurwa Saba na inchi iboro ye ngana hagati ya MCA banyara ko bagwikya se bunga ye county yega yoko ne kumwaka isiko mugabana we county ga Nyamira muske Amos Kimomenya libo abantu baito ba Nyamira mono ebiongozi twachorete kubiranche miaka emenge twabereire karokeri nanya kogorora magenderera agenderere tobuna bono moisa kogenda back asitokoroka nga block B morore gasie gasa inororo gasie rinjare gochororo onyo mugabana tabegetie sei
igabegete sei echipara nkorose rugutore gari maga ngobe kuchire rami echiro ya kisasa nkwa gachweroro enyagitari erogoro gari yakinire chinyomba chirorore chikomesa urubiri uyu ase sub county ya Borabu nigo otanyara ko bagokorekana ase abantu awekirana saja igabe murungania na kugania egati yaba MC abo babere bako basomustari obosyo kugania umugabana kogenda BC wesoke kirali no kubairesa bene igiye kwirera ase bayigo baba mochirie na kubagania gukora imirimo yawe wekirano komo aho igo ribaga umugabana kubakorera abana inchama gendera sentunde yiga itigarete aba MC baito twachorete kumuranje monyo moigwete somore kero omonto tigagende ward yaye abori abantu baye bamachorete inga inki batagete bakorerwe naende inki kere kebe na bara motebi nge county yeto nere embe amanya koira mangana wano tarabatebia ngairende barusitia mangana baire to ambitote ne ina twanyorire kire obisi esiekire etwataite bache batwerese naki obobebwe gabana ningi nyuma motara mubekera motwerese na intu abana inji tu abachorete motwerese obobebwe gabana ningi tomanyisa iyi ekiagera mondo takobekera magoso motaratweresa ningi tomanye Unabone mogoteba motejo ko morusio ngato saini ndori go saini motaratweresa ngiakorete korende ase sub county Mbarabare ya Masaba North nigo umurubiri yonyara ko bagokorekana ase egati abananchi baikirana saja iga abanyarakoba bakugikiria owakwa isiko kwa mugabana ase baganirie kwa egwali bakaria bene kwenikia amagendero ase bayareire ebinga kolire na komotokia umwemsi kurwa sorgo ngorego musikenya mbega kisesa asoko gendera ko baso umustari busyo elio kubaenekiria abananchi amagendero twarorire chipara chikoremwa twarorire bintu bigokorwa gwetera somo MC oito na mbega kisesa babwatiranete n'umugabana Nyaribo manganande yo goteba nga kerokende nebe kirete mesara ebinde bintu byure record birabwatigwe bigotoka na magoso tumeyoja kumenya na magoso kulenda asibono chiri allegation kulenda sensemende yegati abali bekirana sayiga nigo batago kigwa muno murubiririga asibe go barire irana gotebabuna nigo umugabana Nyaribo atakire kunyarakoba agakogenda isiko abakori gasigo bakorera boira mbana gwakanu abakori begasi mbabwata abana bagosoma mbabwate mbatagirire kuragera besa ntia na gosoka bone kero umuntu agoteba Nyaribo tigatiga robisi ige minute intu yanjeti atagete banta bamba akanu atagete chipara nchiroseka nabe MC baringo oria machungwa orio oretete emotion yengo matembia mono bono amaisonsi ni garigerete egikera kunyara kobage koba engaki amachiwa yegaye birengera by'abananchi arachi kunyara kobaga gwikiwase bunge yiga elio kumanya bene gusaba MC abayiga batikunyara kobaga ku mwaka isiko ose kumutigari omo gavana bwe county Nyamira ABC ikinko reporteria egetasini kya wanjete Kandizi TV kurigase county Nyamira inchego nkuru kwa Paul Cup okara mbyama no muliketo Paul Cup okara sorobochura century jobo ikiranu gotigana ase county ya Nyamira moncho mulgereto tigare bona ase ward ya Gachuba kinsamuri chanyangoli imeje county yom umugumandira pe county Nyamira jerusha mumanyi ni gobona ate biri bona batemiro bilisene eliko ne kibana nkora robo korre bwaja century wenreto kondi tukuli yarema yo kretaro ya senseme yom igate bire kiranga kiyekana no kone kumnango sirara bangina abatakanwa abana chintakana nabo igogo tabamayiga abasaye igamentre gote yabunekerenga kyaye ne kiye se county ngana boni gate bire miro bire no ko mulikira mangana renge tamagendro na gotigana na mangana ngete siasa chobo choli boli bosi mwaka 2027 umanyi kerusha gukonya kurwa senseme yo ya Gachuba igasingira gote yabuna cyo kubwatira namo nabara ibande na kubodi yo kubwata na kobororo ane mono asobo choli boli botyo nana bo niga anyara gukwana igoro yekero kyo governor imeye county ya Nyamira basogote yabuna nabwateganga yogo cyakoligiye kero kyo governor imeye county ya Nyamira asobo choli bone boli bosi mwaka bw'ikibure na 2025 gose 2027. Power youth like this one, you know the type of work bago kora with the adena banyorete est dili ko jarantara jorgo ena ko raba na poda na ro na ga kichuni choka abanda abangana bale ko bakwa lakini kara to ikaransa na bara ena acha ko nyoranga these are very good men who are out to work for their children na ene ba dera ba shepiri ege to ge ko
boda boda industry inya abantu bale bakarekomenda economy weta sense yetu ya Kenya na ni wana boda boda. So sisi tukubanyora na nchi tukutaka tu abasikia Kenya onye ndiri na renge gabana muna gabana Gladys Wanga obogoja abana baye kuruga boda boda akabaira bachokora mbeji marking ochirugora akomanyire kubabekera kisako bano teiguri tribe bakore merememija lakini ngo takobe gabana ebintu ebinko baba igo emereme inatire neyende no mugambi mwe gwakwana mangana yetintakana narongo kora tintakana titabwatisa na nyina ifamu tiralia netintakana ura nyore no bwato ko mupi umugambi abo kurikira riru igwata chiwaria yoro kinga oyo igabwata bakomu bonga naiga nali bali bagwikarasa naite ngwikarasa se body bali bakurigere liga bakonyora a satisfactory explanation na baramuna wao konya so amwese saipa bamuranje korote ntakana ayenye konye eichorie tipasari na gotigana yubono ni gobono aborokiwa abarai babagusi yose bona abarai babagusi kurasa University ya Kisii itwara bakolege Karoben likonyara gusangana gukwana gati yali baganeti anemono asensemeyo abarai yabo bale bono as University ni wamena gati yaborokiwa bale barasoma ko mutangani kolengana abarai yabo ni gobati abuneganga yabe enene no konyara koine kiuna wono mugusi ya University tari konyara mu cyando ndebwense anemono konyara kumulekera gati y'imicando libagwetera nana boni gwanyara ko barigana kendege kumya samangana lengi toborai anemono asensemeyo ya University bari mu Kisii University rero twomeranire rega ese University ya Kisii University number 1 kurige abana bo Kisii bari mu Kisii University abo kutumira na Kisii County n'abandi bari kuri school ya Kisii County cyane cyonse kirimo mu Kisii University tokonyora na tobege ntekemo azinginjo tutayakore binti kutumutugega turage ntekemo asiti influence nyingi ke Kisii University abakonyora umwana ari umugusi lakini nahiterete mechande nenge because andake formera rawo bantu mbarenga but now we want to give a reason yo chamo ili mtokonya bana baitaba abagusi bari mu for instance asa mangana na citizen model government etoko sawumura yito president William Ruto asa maskania man aro si a board e understand a model here because we feel like again there's some information that they are omitting again taken na pikia kwa garama ngana yacha nesting intokonyora we are not organized as students the university in a way that nanga konyora umuntu after kwa chire wa qualify with the university umuntu aho swatch company chini cha anyora nanga arasi group chini bitarcha man tamukonya wanokonya umuntu asaire nona sama room asenya sore but now we have a program na woni anko kwana iga tubata mangana culture tubata mangana boy child initiative binde bibi ko tokonya tubaje in every school chirega education from LT tubata from school of law we have representatives back called in every month back called imekutano elinda ba baranga na kitowa advice abana abami ekerenga biko twara association ega no pareto mwana mu kusiamo mwana kusekera abeiramo ko nyara ko baga benefits ne binte correct inchakere ne gente ketangani omwana mu kusika twarero mu cyane intubuna abarayi babo onye mwana takonyara gukira administration ntuna toka babune link between omwanafunzi gocha administration kote umwana umugusi andonse asavita even as a university ete ya Busongo even outside let's foster unity, let's encourage unity because you obome bokogera tokole binte binge na ndebidene. So I would like to thank each and everyone as who attended mukutano wiga twarangeri we and kubatanga aso
na kubatikana nige kore kyo bosari no bosaga ni bwana gatigo yaso tukobokera chinsemo chiri cyake gati maiga y'abantu gotema agosaga na NKMO asensemeyo nigobono omo county commander ase county yakis Charles Keseso abereka gote abuna nigobono botukime bwa cyake uko bwatekana nege kore kyo maiga y'abakara abakagira boko nyara gochiya bicuko babugate gari nigobono oyomo abagakobe kubyara obutukime nigobogendera tukwatana kore yakorekana tukobokera chinsemo chiri cyake gati nigo chinga ke chinsemo yobolindi kurase county yakis bati urambagendera gotinga uburendi boyise inaso mu cyobusongo abagone chinsemo kibebeka ni cyetana ine likone kibuna hawa menye kuro chinsemecho mbali go turubanirwa omurembobo kwamba kuna hiyo sanga ilifanyika jana jioni mwendo wa saa 3 hivi katika saa 4 pale Kigati hiyo ni sehemu ya Kisii Central Sub County. Kuna wafamizi vijana kama 4 ama 5 hivi ambao walikuwa na gari wakakuja kuingia boma nyingine hapo kwa Kigati hapo, na walikuwa na silaha mbaya sana. So wananchi raise alarm. So vile wananchi walipiga mayowe, wakora wengine wakatoroka, lakini mmoja wao alipatikana. Na wananchi pia wakaweza kuchoma hiyo gari pamoja na huyo mshuke mmoja ambaye walikuwa wameshika. So sisi tumeanza uchunguzi tubainishe wenye walitoroka ni kina nani na pia mahali wametoka, ndio tujue kama tunaweza washika na tuwastaki kwa hiyo kitendo. So wao hiyo ni ile genge ya wakora wamekuwa kusumbua hapa Kisii County, na tunahakikisha wananchi ya kwamba hatutalala mpaka tuhakikishe ya kwamba tumewashika na tuwapeleke kotini wastakiwe. Pia ningeweza kuhimiza wananchi ya kwamba na gotigana yono mwanchu muligero rya NKMO ya matemo ko chinsemo chirichie kenyoro kya Masabo ikigotoka bana se woderi ya Kisusu ase bunge ya Nyaribari Masaba imeye county ya Kisii nikubone tegeretse no muhichano mone ko bwatekana no bureire go se stroke ya rokane bono kobe ya abana benkeyu batokana buna nigo omutakanwa akorera maiga yo mwago kunyara gusira na kumutigira abana maiga bona ubanyare ko bwatune stroke erebono kunyara ko bere nyagetano kanyoro wenia nigo yamberero mu chando omonene kikimani gacinga kanyara ko bori abasamaria baya kunyara wesokya eriko siro mutakano yo anyare ko bweni abana baye obonso bwato mu chando uborere stroke Frida Kerubo na koletara yego kasenkeyo na gotwariganira roboti rokubwatia magega yogosira kumugaka winka oyorenge oyubwengencho nigo eyamatea yegendete gwitira amakongo anene ase okorwania oboroire osanga no mungina Yukabeth Gesare nigo aerera obulimirwa batwarire anene ase okogwenia abana buba bwate omochando obwe stroke ase batumikire enibe nyinge goika koererwa nkiyeganire nukaganio konene ikiagera oburuire bwabere wa matuka mangi mugakanye nenkiyaga ikagasira agatiga abana baye ati suspense buruire bwamanyire kwimuka bwabwatirense bono okonya kuganiria singiye twabasoroire onde bwense yo bwato gokonya ebe serikali ebo ne welwisha gakia singinjo mono buno umwana bona abana babonsi babiri oyomoke natakire ewilicheri eria gutarira aya no yore nyomba ni garo monene aende igaro murito ngina tanyare nyaruka ya mwabongo ne uchi sukuru konyenera bakubwatirana bono ngina tagocha kunyara bwika Kulingana na ngina nigo abwenete kuira omwana yebwe miaka 19 gokorerwa physiotherapy ase kulinde boigo omwana omoke abwenete kugurirwa ebintu ibirabe bikomusira ase okugenda na boigo obulimirwa kwenekigwa ase omwana obo otarabaka gwikirana ase nsemo ye university elinde kogendera konyora chisemi ari ku request onda benso bato moyo wanza bo gonkonya umwana oyo maneno ore 19 years yatakire physiotherapy a year expensive yakara taliko nyara gutara bona omutigeti ko mera physiotherapy saulinta bwa tinzire ndansi ingokora noyo makebo igo
natebi kunatekeire ebinto mbiratekeire aroseri buna neki ogotarererega egarachi konyara gutara bono timbwati ncherende no omwana bwa esukuru narorero bwa university oisire gukora omwaka okana guchikogenda nero nyamware konyara bali moreru no gwanja kwina mongo bono nigo okoborigwa kwarure gochia asabara iborogongo rwagusi naboigo onde bwensi ole no moyo bugwancha naboigo okorwa wesana nigoti naboigo kweneke bunango talira bale enkeyo ase okobasira elinde kweneke bunango egenderere bale aso bugima bwabo mochioyo bwato bokongu twarori tugo ganyara ko bato go saba bali ganyara ko bato konya mono na mwemsie ito nchiche mwempio ito naboigo gavana naboigo nchi gukwanira mama county ekayana nkora rande ngankora konyole abantu batumbugete bunayiga ase ko bakonya chi wheelchair kaki obokonyi twaganiri nabo nyara ko bago kotema nonya nayo no iko barore una babwato obokongu bongana nyara ga kikoto konya ogosaba no gokonya twasabire gaki ntori bwa tukonyara kondi gwensi Frida Kerubo, Ndizi TV. Onchumuri bono ntete tanyara gosuka isiko jorgongo rogusitu muri kirali bakakolekana gochako muri wense nigo anyara kobekese yoko ibona gati enseri ya Kenya nabaga enseri ya Germany bunenchere mu yoko nyara gotingi bwa matobu ya ane mona sobo korri bogo kini uchumi amagendero bogo konyara kumurikirwa sobe muri wense kokwana litukolera maga yoko bekese yoko igwana nigate bere bunenchere ya mera konyara gokonya konyara gotware emirimo no konyara koligiria basai emirimo isiko jense ya Kenya gati anda mange banyara kumurikira gati ensi ya Kenya n'enseri ya Germany Rutoni government rekote yabuna mbagendere kubwata asebagandere kubwaterana bunencheremo yo kunyara gotwara obwa matobya gatiye chinsu chibere Kenya na Germany. Kenya has one of the best human capital resource anywhere in the world. Innovative, creative, hardworking, least supervised. That's what you get when you work with Kenyan human capital. And that's available in Kenya, and we can also export it to Germany. That's number one. Number two is that Kenya has a fiscal and incentive ecosystem in our special economic zones, in our export promotion zones, that gives incentives both in taxes and in other incentives that allows German enterprises and other enterprises to thrive and to work in a space where they can remit their profits without challenge, and they can work in Kenya without unnecessary impediment. Number three is that we are the chinga kiuchibo igomore wense Rutoni gabere kagote yabuna nigo ense ya Germany yarengense ntangane bagense ya Kenya kanyorobo sibole ko bagati ya bwatani abatangane soko nyarwo ikirani yobokoreri na bo Rutoni gate bero mutinyo 12 mwako ye ense ya Kenya na Germany bajiko twalebe karo byabo asomo cyuna Nairobi se Kenya German Summit wera nyara kumurekera mangeli kinjira banyare kubwaterana eliko ne kibana ko nyara we Kenya achinse mo chonsi amagendero nabe ko nyara go Kenya mangana arengete oburai. In the context of where we come from, Germany became the first country to recognize Kenya's independence. And therefore, there is a historic relationship and a firm foundation that has been built between Kenya and Germany. That relationship has been built in many areas: relationship between our institutions of higher learning, our diplomatic relationship between people to people, spanning trade, investment, manufacturing, entrepreneurship. And I'm very happy that later this year, in December, we will be having a summit, a Kenya-German summit in Nairobi, again, to discuss na chinga kiyo yubega gendreteni go muwaziro teneta mangana ye kerona bego nobo sombi asenseria ya Germany
Daniela Lukat ni gobono abaka okwanira igoro yemerobere begete gatiyanse ya Kenya na Germany eliko ni kuna kwandara kubwaterana gatiyera nyara kumurekera ngamo no guchiko Kenya ebirengo by'obosombe atitinze chibere yibonera Kenya na Germany naboni government rakote yabuna hamagendro gati yabo kunyara gukinya mangana uchumi gati yebeno begete anemona sensemeria by'obosombe. As we focus on its potential, we must take note of Kenya's really remarkable digital transformation. Often referred to as a Silicon Savannah, Kenya has emerged as a leading hub of innovation in Africa. And this progress, I think, is a direct result of Kenya's forward-thinking policies and an investment in digital skills. This has positioned the country as a leader of digital talent in Africa. Today, businesses around the world are increasingly taking note of Kenya's skilled workforce, and many are already tapping into it. So now is an opportune moment for the German economy to intensify its relationship with Kenya businesses. And as you know, with the rapid digitalization of economies comes the challenge of ensuring that we have the right talents to support and sustain the growth we have. The growing demand of skilled workers in Germany, particularly in the tech industry. Gati yabarai kurwa sesemeria Mount Kenya ni gobaro kana komo chichinko na chayo mokonyo mre wenser gati ga shago buna ne romo nogeri kurwa sorgongoro gati yabarai yabuni gobanya regote yabono higanga yabono kunyara komo koboko kitire kindiki komo nogeri worgongora Mount Kenya asogote yabuna ne ranyar kwikirania mange ase ensemejo ya Mount Kenya. Ofisi ile ya Professor Kindiki ambaye anafuatilia mambo ya progress ya project, na tumesema yeye ako na ofisi na ako na ile infrastructure ya kuhakikisha project zote zile ziko region hii ni lazima tuwe tunapatiwa update, kwa sababu wananchi walichagua hii serikali na wakatuuliza tukiingia kwa hii serikali tuhakikishe wao wamepata matunda ya hii serikali yetu. Tumejaribu kufuata, lakini tukaona agenda ambayo iko na tuliyoaminia ni tofauti na ile sisi tuko nayo, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba Wanjiku aliyetutuma na aliyetuchagua kuna mambo alikuwa anataka tuyatimize, na mambo haya lazima tuyalobi mpaka kwa president kumkumbusha ahadi ilikuwa hii na hii na hii na tunataka itimike. Ministry yake inaitangwa Interior and National Coordination. So ndio tunasema sasa hapo pahali pa coordination atoke afanye kazi na nguvu, coordinate kila pahali hizi miradi zote, masoko, mabarabara, affordable. Na jinga ke chumo bunge Kimani Ichung'wah ni garro kanebo na kanyara gutukutira leo kogania kwaye ergadiga shawo jira mukonyo mure wense asoko nyara gukirania anemono okogani kwaye goetera sorgongo Mount Kenya. Ichung'wah gukora ni gate beru nambali go chugwanchirana mwana siasa ndo wense kurasongo Mount Kenya kanyara gutumia nsema ya Mount Kenya asoko nyara gukirania magania ye ebyeko monyene renda boniganya rego tukutira le chinse mochiria chirigeti konyara kwebotania asamangana siasa amaiga batara kora intundeje gayoborai nigo Kimani Ichung'wah nyareka gote buno ndebonseraga nikoligiye karukyo burayi wense yasobo cholyo bone boli bosyo umwaka bochiri bubere na 2025 ebere go 2027 aragancinga kya siasa chibase kolende bona nyareko bolya gati ya bare yana nemono mokonyo muri wense gati gashawo gotigana siasa choko bagekanya gati ya bwatani kuronse moya Mount Kenya nalibageliyo konyara kumurekera mangana rengeta magendro igabuli amenya Mount Kenya kwa maiso anemona sobo cholyo bone boli bosyo elibona konyara gwaka chikura asensemo iwenerete Kenya na diaspora yetu walioko Nakuru na hata Lamu, tutazingatia na kuangalia mambo yetu ya maendeleo, sio mambo ya siasa na wanasiasa wanaotaka kutumia jamii yetu kujitafutia uongozi na makuu yao wenyewe bila kujali palipo wananchi waliotuchagua. Ndio tumeungana leo tukiwa wabunge 48. Tukasema vile wale wengine kutoka Meru, Embu na Tharaka Nithi walisema, tunataka kiongozi atakaye tuleta pamoja sisi wote, atusaidie kutuunganisha na serikali kuu kufuatilia miradi yetu ya maendeleo, barabara ziliokwama, watu kuwekewa stima manyumbani kwao, shule zetu kustawi, watu kupata maji manyumbani, barabara zetu, ili tufanikishe yale mambo ambayo tuliwaambia wakati tuliwaomba kura. Na tukasema kwa heshima, hatuna vita na mtu yeyote ama kiongozi yeyote.
hata yule anayetaka kusimama urais mwaka wa 2027 pia yeye ni Mkenya, awe ni wa hapa, awe ni wa kwingine. Akitaka kuunda marafiki na marafiki wengine, atafute serikali nyingine. Sisi watu wa hapa Mlima Kenya asituingize kwa mipango yake ya kibinafsi ya kujitafutia na tukose yale tungepata kwa hii serikali. Kwanza tuvune hii, ikifika 2027 nyinyi ndio wenye na go tigana ibono mwancho muligereria omuinspector w'abanyanyimbo Masengeri Robert oyibono ore intendera goza acting igobono abaka ukomero gesibo kimiti 5 nomo a sechera iyengo bwatakano kana mamincha nekegambero kolenga no munachie bina Lawrence Mugambi igatebere buna ni gobono omuinspector w'abanyanyimbo IG oyibono ore intendera goza acting arase agukira nase gesibo kyaye yemaiga yekegambero konyara komuchika goika kintunde sano nebere aike bose bekegambero kyo kolenda tanya goikirana iga achinga kyo chibono omuna chibino Lawrence Mugambi gate yabono ni gobona racho kabasegese basemiti 5 nomo asoko bunalichi kuri kegambero inga kichini ganyara koboli yo inspector yo Masengeli konyara goikia bosio bwechera prisons ibono ya Kenya bunenchire mo yo konyara goikirana go chika kegambero ngana boni ganyara kobolia omwaziri wolende wemekone kinkubwati yalenganejo nakone kibuna obere gago ikiwa bosio abwechera elibono konyara koba asegesibo kimiti 5 nomo nana boni gomono chebino yoro motoka 5 nabere elinde mo inspector general aike bose bekegambiro onye talibo igobonegesibe kya ekeragendera asemiti 5 nomo eribosio. Gilbert Masengeri is sentenced to 6 months imprisonment. Mr. Masengeri is ordered to submit himself to the Commissioner General of Kenya Prisons to ensure that he is to be committed to a prison facility to commence serving sentence of the imprisonment imposed. In the event that he does not submit himself to the Commissioner General of Prison Service as ordered, the Cabinet Secretary for the National Interior must take all steps that are necessary and permissible in law to ensure Mr. Gilbert Masengeli is committed to prison to commence serving the sentence imposed on him. The court nevertheless finds it desirable to impose this sentence as a coercive order as opposed to a punitive order. In that regard, Mr. Masengeri may avoid serving this sentence and therefore na humo nchumuligereria gochia kuyakora century yobwekeno sato chia bono botuko nelibuna abarokigwa batano no yomoni gobono benyo rasa basema biyariro kubatikono basukano nyabako kolekana asebareria kituigo cha kibwezi maiga yegari ne yebrobox gosirio boroso na konyara gota cha borokyo obalenge barabare nebara na bonzi batano mo ni go basiruguma bwabo maiga yegari yugosirio boroso asebareria kituigo cha kibwezi nengana yakolekana asema mbia ya rona robot okonyoro mwancho muligereria na wikirabo nonko yakro musumali mangana magia asenchera yobikiranu isato chia bono botokombia muna soko nyarago charago tengara Ndizi TV obwansu bomogusi uritobatera nego tira somo no wemenyererio Lydia Mose Sara Mumanyi nerani gane kichibi chamuli cha wikere asenchera yobikiranu imitando buna botamba Facebook Ndizi TV News Digital semelia YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net tumenandenga kienda SMS mangana maya litirana nchinkuru kwa Vincent Onyancho.